Hūtia te rito o te harakeke, kei hea te kōmako, e kō? E te whānau, tiakina te rito, tiakina ōna mātua, tiakina ōna mātua tīpuna, tiakina te pā harakeke, otirā tiakina i ō tātou whānau. Anei tētahi o ngā karakia o te aroha mēnā hiahia ana koe te tikina ētahi o ngā rau o te pā harakeke, te pā o te oranga. Auero ia matua kore whakapūmautia nā te mea koinei te pā harakeke o te oranga, i whakawāhitia rā e koe ki ō pononga o neherā tae noa mai ki a mātou i tēnei wā. Whakapūmautia e taku Atua ko koe hoki te hiranga o te oranga mutunga kore, kia whakamaua, kia whita, kia tīnā, tīnā, haumi e, hui e, tāiki e.